ira ama ba ira ina, wowaita fefu, ya'ahowu. No oya urongo-rongo sa'ae zalua ba danö Niha, ba he göi na u'ila-ila ba sosmed, oya zi terjadi. Ya'ia ba zi terakhir-terakhir da'a, ira amada salawa foma ono mbanua. Ba na u'angera-ngeraigö tödögu, lö baga khöu zi mane dödö ama Musa. Böi be dali sa'ae me no möi'ö yaŵa, ba hatö sa'ae höndrö-höndrögöu nono mbanuau. Sara lala sa wa'awe'e-we'e sa wokhötamö, ba wa'alaŵa yaŵa fakamö, ba angeraigö göi niha mbanua, so khöra wa'ide-ide dödö na ölau khöra zi. Ba wö khöu i, na khögu öfalua zi mane da'ö, ba lö u'ila. He te'ae ulau wa'ösa. Ba ulau sa göi nilaugu khömö. Tenga da'ö wa i'ö'ögö dominagu, bösi-bösi tangau. Tenga. Ba böi göi ha ba gandra göi abölö. Ha ira alawe zabölö bakha ba gandra. Wö khöu. Na ono matua ndra'ugö, ba na te'ae fato dai, na tebai ya fato daimö, baero ae, da'ö lawö khöu ya. Na ba gandra abölö sa, lamane göi khöu ba da'ö, ya. Haru manö khö sa'ae sa ia wa'afökhö dödöda. Ha si fatewu ndra'ugö bakha ba da'a. Ira, no la'ila le. Bakha ba da'a tunggu. Ba bisa ö'a'ö niha. Era ndra'odo. Lau, lau manö zabölö. Na no tetutu bakha ba nikumö dania wena öwa'ö ia ta. Ömane bakha, ömane. Wena ö'ila rasu. Niŵa'ögu khöu wa'i. Böi lau-lau zi mane da'ö ba nono mbanua. Ngarö-ngarö dödö niha mbanua ba irugi. Lö lasuno'ö na ölau si mane da'ö. Lafökhö si tödö'ö so ndra'ugö. Nörong. Lau, ha we'o döni wa'ö.